Salam bae, basudara semua di mana saja berada. Katong baku dapa kembali di live streaming folk song. Ya, lagu-lagu Maluku dengan, apa namanya, lagu-lagu yang kalau bisa katong bisa ingat kembali tentang Maluku, tentang katong punya adat budaya, kebiasaan, sesuatu yang indah. Biasanya lagu-lagu Ambon itu penuh dengan keindahan. Lagu-lagu Maluku penuh dengan keindahan, penuh dengan sesuatu yang manis, yang manis. Nah, ini beta Reza Syaranamual di Ini Beta Parse live streaming dengan nanti sebentar teman yang biasanya akan nyanyi. Beta harap sebenarnya acara seperti ini bukan cuman dengan teman yang biasa saja, tapi katong mau undang keluarga atau dari para pengarang lagu yang telah menciptakan lagu-lagu bagus itu, supaya ada testimoni, ada sesuatu yang bisa dong cerita tentang apa yang dong pung orang tua-tua biking. Dan itu harus menjadi sesuatu yang terus terpelihara, ya, harta warisan, legacy bagi, bukan cuman sebenarnya bagi keluarga, tapi bagi seluruh masyarakat Maluku, masyarakat Indonesia. Ya, beta sapa beberapa teman yang sudah ada ikut bersama-sama. Ada Devi dari Pekalongan. Ya, siap. Devi, selamat malam. Ada bae-bae to? Semoga tetap sehat. Nah, saudara yang lain yang akan join malam ini dengan katong semua, kasi tau saja, Ambon ini sekarang suasananya lagi hujan. Di kota hujan, beta pung jarak rumah dari kota sekitar 1 jam. Suasana di sini dari sore tadi memang mendung, berawan, mendung ya, berawan pasti. Mendung, awan gelap skali, bukan sekedar mendung sebenarnya. Lalu terus, angin kuat, angin sangat kuat, sangat kancang. Beta pung jarak rumah dari Pante Pintu Kota itu sekitar 1 kilo, 2 kilo. Tapi deburan ombak yang sangat besar karena angin kuat itu sangat kedengaran di sini. Ya, sangat kedengaran di sini. Jadi, ini sesuatu yang menarik sebenarnya karena katong bisa terus mendengar suara ombak. Kalau saudara ada di beta pung tampa tinggal, bahwa saudara bisa dengar suara ombak, cuma ombak seng bisa maso di mic e. Jadi ombak kedengaran saja, tapi anginnya sangat besar. Nah, beta sambil menunggu Hence masuk. Nah, dia su angka tangan. Siap, Hence su angka tangan. Beta mau, tadi pagi beta posting satu kaset. Beta kira kaset itu betul-betul kaset e, bukan beta ambil orang pung gambar cover kaset, lalu beta tunju-tunju, seng, seng. Beberapa waktu yang lalu banyak teman yang sudah mulai posting sebagai bagian dari, orang bilang su apa, su sumpek di rumah lalu, "Yo, mari katong posting sesuatu yang positif, yang baik, memenuhi FB atau dengan sesuatu yang baik." Lalu challenge, ada tamang yang, "Lagu apa yang sangat mempengaruhi Anda bertumbuh?" 10 postingan, tag orang lain satu. Nah, beta jua su mau iko lai, tapi seng ada orang yang tag beta. Nah, kamareng-kamareng tu ada yang posting satu album Ambon Tempo Dulu yang dinyanyikan oleh Bung Ongen Louhanapessy lai. Louhanapessy tar tau ni. Bung Ongen Latuheumalo. Ya, Ongen Latuheumalo, lalu beta sebenarnya seng sengaja, beta ada naik cari satu buku dan juga kaset sebenarnya, ada album koleksi yang beta lagi cari. Lalu beta bongkar satu tumpukan, sebenarnya kan dalam karong, lalu beta menemukan album ini. Ini betul-betul real album e. Ya, beta buka saja album, yes. Nah, ini produksi JAL. JAL itu Joan Tanamal Record, kalau seng salah. Ya, kalau salah nanti tolong kas tau beta salah. Lalu ini album betul, album yang dikasih judul Donci par Eli Pikal. Nah, ini album tahun 1985. Penyanyinya di dalam itu, penyanyinya Bung Ongen, Om Ongen lah, musti panggil Om Ongen sudah. Om Ongen almarhum, Om Ongen Latuihamalo. Glenn Fredly Latuihamalo punya papa, punya om, ya, om kandong. Nah, lagu-lagu di dalamnya itu bagus sekali, ya. Satu album ini ada 10 lagu, ya. Ada lagu Donci par Eli Pikal, Nona Jantong Hati, juga ada Sio Mama. Nah, selain Sio Mama ada juga Sio Papa. Nah, dolo katong cuma tau Sio Mama saja, tapi betul di album ini ada Sio Papa lai. Nah, kalo sudara seng percaya, la lia. Kata itu ada Sio Papa, seng, mudah-mudahan bisa baca. Nanti beta ada tadi pagi beta su posting di Facebook, seng bisa baca, seng dapa. Ada Sio Papa lai. Nah, ini luar biasa, beta lupa-lupa ingat soal lagu ini. Lalu ada Waktu Hujan Sore-sore. Nah, lalu ada Ambon Manis e, Goro-goro Ne, Mande-mande, Tomang Maju e, Dansa Rame-rame. Wow. Lagu ini kebanyakan ditulis oleh Bung Joni Putuhena, lalu ada Bung Martin Mailoa, ya sudahlah, nanti semua itu tadi pagi sudah terposting di Facebook. Nah, saudara, kenapa album ini menarik? Ya, album ini menarik karena beta pung papa tu pung kebiasaan, beta pung papa pung koleksi kaset, ya. Beta kacil basar dengan kaset-kaset yang hebat-hebat seperti ini. Ada kaset-kaset lain lai, ya. Beta pung papa tu selalu tulis, kalo antua beli kaset itu, antua tulis kaset itu dibeli tahun 1985, tanggal 9 bulan 7. Nah, kalo tanggal 9 bulan 7, ini hari tanggal 9 bulan 7, berarti 35 tahun kaset ini, ya, album ini beta papa su beli, ya, 35 tahun. Dan kalo saudara memperhatikan, kaset ini sama skali seng rusak, seng, akang punya gabus itu seng ilang. Gabus yang ada di sini seng ilang. Tidak ada jamur di kaset ini. Ini bukan lagi promosi kaset, su seng bisa pake lai for tape, seng ada gitu. Tapi ini menunjukkan bahwa beta pung papa, ya, beta sandiri, ya, ikut memelihara koleksi ini, harta berharga ini dengan baik. Mudah-mudahan tadi tamang bilang ada tape sekarang yang sudah bisa kasi pindah kaset ke MP3. Ya, beta pikir bagus. Kalo memang itu ada, ada mungkin barang 100 lebe koleksi di atas tu musti hitong. 100 lebe koleksi itu kalo akang ada bae-bae, ya katong bisa kas pindah ini. Jelas beta mo perkenalkan album ini, ini album yang su lama skali. Mungkin seng ada orang punya lai. Seng ada orang punya. Beta harap kalo ada orang punya, tolong kas tau beta supaya katong bisa mengkembarkan yang punya-punya album-album seperti ini. Jadi, kalo ada mau bikin challenge, challenge yang begini-begini nih yang sedap. Bukan berarti cuman suka lagu lalu ambil copy paste cover di mana, di dalam Google atau di mana, lalu tempel di status, itu baik sih, karena memang kesukaan. Tetapi paling bagus adalah kalau punya sendiri, dan itu membuktikan bahwa bukan sekedar suka menyanyi, ya, bukan, beta memang seng bisa menyanyi, seng bagus yang jago-jago menyanyi macam yang nanti mau tampil, ya, bukang. Tapi minimal ini membuktikan bahwa katong pung kecintaan terhadap musik itu orang Maluku hebat-hebat, ya. Bukan cuma bisa menyanyi, tapi juga bisa menjaga warisan ini dengan baik. Kalo Om Ongen pung keluarga salsa ada dengar, Om Ongen pung ana, ya, keluarga yang lain yang dengar, yang ada kaitan dengan keluarga Latuihamalo, ini bagian yang baik yang masih tersisa dari apa yang bisa katong kenang, beta pribadi, ya, terhadap Om Ongen yang luar biasa, ya, lagu ini luar biasa. Juga untuk Bung Eli Pikal, teruslah berkarya sekalipun sudah usia lanjut, tapi ada banyak hal yang masih bisa dilakukan dalam hidup. Oke, mantap. Ya, sekarang waktunya undang Hence. Tapi sebelum undang Hence, Usi Nona di mana tu lai? Di Lombok, ya, selamat malam. Om Edi di Jawapura, selamat malam. Ya, ada Usi Hil lai yang su muncul, ya, Usi Hil, dadah. Ya, Usi Hil ada ator-ator di belakang situ, ada siapkan aer panas sadiki. Karena tadi katong ada baru ka kota, pi liat sesuatu, jadi pulang musti mandi dolo. Beta su mandi, ya. Su lia bagus ni, su mandi. Oke, mau undang saudara laki-laki satu terus, supaya jang dia bilang kata belum undang-undang dia maso lai. Dia su di mana? Oh, masih ada. Siap. Tak bisa undang dia lai. Mana nih? Mau undang dia bagaimana? Ai, su lupa cara undang lai. Sebentar, sebentar, sebentar. Semoga bisa. Yes, nah, ketemu akhirnya. Nah, asal jang undang Edi saja. Ampun jua, hello. Ya, nah. Kole, kole, arum bae, kole. E balayar angin barat, arum bae, kole. Manise, manise, su talalu manise. Rama santang dengan gula, su talalu manise. Hai. Selamat malam, Bu. Shalom. Shalom, selamat malam. Shalom, selamat malam. Beta kira kata se mo pake apa? Munchen, salah. Munchen, Munchen. Munchen tidak po. Beta kira kata ale mo pake Feyenoord kembali. Kalau begitu, keep sebentar, beta ganti dolo kapa e? Se pung suara ilang-ilang, Hen. Kalau gitu, keep sebentar, beta ganti baju dolo kapa, baju tim e? Ha, jang. Jang ganti baju. Seng pake. Ya, lain kali baru katong baku sepakat ulang. Nah, soalnya kalo ale pake Arsenal, Arsenal lagi seng pake, jadi seng usah. Oh, iya, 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 iya. Apalagi Munchen. Munchen lagi seng pake lai di sini. Kecuali yang pung Munchen masih boleh. Dia bilang apa tuh? Coba yang menyanyi deng baju bola mulai ka. Baju Ambon apa, PSA ka? Oke. Ya, Bu. Sapa basudara tu samua, Halo samua basudara yang su nonton, beta Hence ini, beta Hence Habibu, beta stay di Bali sekarang sementara. Selamat baku dapa lai di ini beta Perse pung program folk song. Ya, ya. Semoga pembicaraan malam ini, diskusi malam ini bisa boleh menginspirasi, boleh bisa menjadi, siap, harus tuh, menambah semangat di musim pandemi ini. Harus begitu. Penambah semangat di musim pandemi, ya. Iya, lagi musim pandemi ini. Ya. Tadi beta su mulai dengan beta pung postingan yang tadi pagi. Oh, iya. Jadi ini su 35 tahun di tangang. Ya, 35 tahun di tangang. Beta pas liat Bu posting, beta langsung searching. Seng dapa sama skali ini. Seng dapa sama skali ini album. Seng dapa sama skali. Nah, berarti album ini istimewa. Istimewa. Dan orang yang simpang akang juga istimewa. Orang yang simpang akang juga istimewa. Beta googling ke mana-mana, seng ada album ini nih, seng ada sama skali. Ini album resmi, bukan karang-karang. Ya. Ini album resmi, karena keluaran resmi, ya, produksinya resmi, ya. Itu resmi, album resmi. Joan Tanamal Record, masih, ya, Joan Tanamal Record, ya. JAL itu Joan Tanamal, ya. Masih bagus, dia punya gabus-gabus masih bae, seng ada apa namanya, biasanya ada jamur, yang biasa tuh kaset tuh kan akang gitu to, talapas-talapas itu, dong nanti ganti akang pung casing lai. Itu kalu jatuh di tangan ana Munchen langsung jadi MP3 itu. Bagaimana? Jatuh di tangan ana Munchen jadi MP3? Dia su pulang mo. Sampe dia pulang ka capat-capat. Pasti jadi MP3 itu. Beta mau usaha kas pindah akang ka betul-betul jadi MP3, karena ini berharga gitu e. Sesuatu yang berharga supaya orang masih, karena ada lagu Sio Papa. Lagu Sio Papa ini beta lupa-lupa ingat, tapi itu menarik gitu. Karena katong lebih banyak tau Sio Mama e. Nah, Sio Papa itu karangannya Om, sapa nih beta lihat tuh. Sio Papa itu karangannya Om Harry van Hoof. Van Hoof. Ale gila, gila ka seng itu, itu luar biasa. Album ini beta lia akang pung lagu luar biasa banget gitu. Beta sanang karna Bung Alfa Letemia kemarin posting album yang lain, yang Om Ongen nyanyi, ya, yang satu album yang lain. Dan beta pas nai cari katong pung album Aman situ, deng cari sesuatu lalu dapa album beta, aduh, terima kasih. Lalu tadi posting pas hari ini, tanggal 9 beta papa beli album ini, berarti 35 tahun yang lalu, persis hari ini. Dan itu luar biasa menurut beta e. Beta besar dengan beta pung papa pung hal-hal gini. Ya, beta mama penyanyi, papa seng tau menyanyi. Papa tu maeng bola jago. Dong Cipar Eli itu beta dulu pernah menyanyi akang, cuma beta lupa. Makanya beta tadi penasaran, pi cari, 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 seng dapa. Seng bisa, seng bisa. Karena memang akang spesial. Jadi nanti akang jadi MP3 bae-bae dolo, baru katong undang Elias Pikal maso di sini, baru katong bicara deng dia. Ya, iya, iya. Bisa, bisa, bisa. Katong cari akal bicara deng dia di, ini baru sedap, to. Oke. Jadi, itu satu album dolo. Nanti yang berikut lai ada. Nah, Ale mo menyanyi lagu apa sekarang? Carita lagu tadi dolo, carita lagu tadi. Lagu Kole-Kole, lagu Kole-Kole ni beta waktu telpon deng ade sepupu, ada yang ada kuliah di Malang, ya, mama pung kaka Helmi, Helmi Tentara, Helmi Tentara pung ade perempuan. Oh ya, oke. Waktu telpon, terus sambung ka kaimana, bicara rame-rame di dalam grup WA itu, terus tiba-tiba dia menyanyi. Dia menyanyi Kole-Kole. Sudah, beta langsung, wih, langsung kepikiran, cepat-cepat langsung biking akang tuh. Ya, lagu itu keren, lagu itu keren. Cuma lagu itu kan, lagu itu kan ada pantun di tengah-tengah setelah Kole-Kole, kalau seng orang mo ganti manise-manise, nanti pantun, menyanyi sambung bisa sampe lama tuh. Bisa sampe lama. Cuma memang beta sengaja seng kasi maso pantun, jadi nyanyi Kole-Kole deng manise-manise saja, beta biking akang jadi satu begitu saja. Ya. Ya. Begitu, Bu. Oke. Good, good. Itu lagu NN lai to? Kayaknya NN juga, beta cari-cari juga seng dapa NN itu. Nanti katong cek, katong cek, karena itu lagu bagus. Cek lagi, siapa tahu mungkin dari teman-teman yang nonton ada yang tahu siapa yang bikin lagu ini. Ya, betul, betul. Deng beta su ada posting. Ya, Bu. Sekali-sekali. Iyo, nyanyi sekali. Kole-kole, arung bae, kole. E balayar angin barat, arung bae, kole. Manise, manise, su talalu manise. Rama santang dengan gula, su talalu manise. Kole, kole, arung bae, kole. E balayar angin barat, arung bae, kole. Manise, manise, su talalu manise. Rama santang dengan gula, su talalu manise. Rama santang, su talalu manis lawang e. Akang pung sadap tu. Rama santan dengan gula, su talalu. Manise. Yang menjadi, iyo, yang menjadi pertanyaan, kenapa harus rama santan dan gula itu, lalu akang manis? Karena orang dolo-dolo dong suka makang kolak ka? Karena orang dolo-dolo dong biking makanan harus ada kelapa ka deng gula ka? Kenapa? Seng, terus rama santan deng gula merah tuh maksudnya tabur akang di lopis begitu e. Makang nasi puluh. Jadi kan, iyo, iyo, nasi. Jadi beta pikir-pikir jua kanapa ko rama santan deng gula, kelapa deng gula. Karena mangkali orang tua-tua dolo-dolo dong suka, iyo, biking sagu gula jua ada kelapanya. Yes. Terus biking Yes, ada gula, kolak, kelapa, ya. Kolak ada santan, ada kelapa. Terus biking kayabu, biking kayabu ada kelapa, ada gula. Biking, ya, ya, biking sanoli ada kelapa, ada gula. Beta pikir-pikir, karna mangkali katong orang Ambon ni selalu cenderung makan makanan yang kaya begitu, ada kelapa deng ada musti gula, biking waji kelapa gula, biking apa lai e, macam-macam. Akang, makanya, akang sebenarnya gini, Hen. Iya. Akang sebenarnya gini. Manis itu, perhatikan dia pung kata-kata. Ini tafsiran e, tapi beta melihat dari sisi lain. Manise, manise, su talalu manise. To? Iya, Bu. Rama santan dengan gula. Maksudnya manise-manise, orang Ambon tuh manise. Santan deng gula tuh, kalo gula merah deng santan tuh putih dengan merah-merah gitu to. Oh. Jadi orang Ambon tuh kan kuli gelap-gelap gitu tuh, tapi manis. Nah, itu. Kuli boleh gelap, hati barsih putih. Ya, itu. Itu hati barsih putih itu yang manis tuh. Nah, itu. Bisa, itu filosofi orang tua. Filosofi orang tua banyak sekali, ya. Bukan soal ke makanan saja, tapi itu filosofi. Menurut beta dari sisi itu gitu. Jadi, orang Ambon boleh bilang beta hitam, sehitam gula merah itu. Tapi beta putih, beta putih seperti santan, manis, beta pung hati barsih. Beta seng parna parlente-parlente. Musti campur akang dulu. Campur akang dulu baru jadi manis. Kalo seng campur, seng bisa. Seng bisa. Kalo seng campur, seng bisa. Nah, itu orang Ambon, to. Nah, gitu. Menarik, menarik. Itu musti bikin tulisan tuh. Iya, sempat terpikirkan saja kenapa harus santan dengan gula, kenapa harus kelapa dengan gula. Beta pikir-pikir orang Ambon dari dulu mangkali semua makanan ada itu paling, ya. Iya, bisa jadi begitu. Kalo katong liat kaya sarut, kue sarut itu kan, itu pasti ada santan, ada gula di situ lai kan, Bu, to? Ya, ada gula merah, ada santan tuh. Ya, hampir semua katong pung makanan-makanan di Ambon ini ada. Kalo Bu di Ambon, Bu pernah makang yang, kalo katong, beta seng tau akang nama apa e, kalo di Waai biasa beta beli garontong. Garontong itu jagung rabus deng kelapa. Siap, beta tau. Ya. Garontong jagung rabus deng kelapa deng gula merah. Selalu ada kelapa deng gula merah. Selalu. Garontong tu kan akang kacil-kacil gitu to. Basar-basar, kukus saja campur dia. Kaya ada kelapa deng gula merah, pasti. Pasti. Trus satu lai, Bu, kasbi tindis. Ya. Kasbi tindis. Oh iyo, jelas. Kasbi tindis, kelapa, gula merah. Jelas, jelas, jelas. Nasi puluh, kelapa, gula merah. Jelas. Kalo ada lai, Bu pernah makang, kalo katong di Waai bilang uli, patatas, kelapa, gula merah. Yes. Itu katong bilang uli. Ya. Ayo, ya. Makanya mangkali sampe jadi, sampe karna itu mangkali e, sampe orang dolo-dolo dong biking, seng tau, katong belum tau sapa yang biking lagu ini, rama santan dengan gula, sampe tetap dalam lirik lagu pun dong pake itu, gitu loh, Bu. Selalu manis itu. Orang tua begitu, to? Ya. Iya, iya. Hidup tuh harus selalu manis, to. Hidup selalu manis, kalakuan juga harus selalu manis, biar hitam tapi hati bersih, putih, manis. Nah, gitu. Itu harus gitu. Ada filosofi. Iya. Jadi, beta lihat katong kaya filosofi-filosofi ini lahir sampe katong pung maestro-maestro, moyang-moyang yang bikin lagu-lagu begini ni, filosofi-filosofi itu diangkat lagi begitu, Bu. Apa saja selalu diangkat, itu yang beta rasa sih sebenarnya. Betul, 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 betul. Oke. Terus ya, dia pung lirik sebelumnya kan kole-kole, arumbae kole. Kole-kole ini, kole-kole ini kan perahu tuh, Bu, to? Ya, betul, perahu yang seng ada semang. Seng ada semang. Lalu arumbae ini apa, Bu? Arumbae itu lebih besar, juga perahu juga, tapi besar berarti. Ya, tapi perahu, ada semang. Besar. Arumbae bisa, arumbae seng ada semang juga, bisa muat 20 orang. Oh, arumbae besar, seng ada semang, e? Yang biasa manggurebe-manggurebe itu arumbae itu. Balayar Angin Barat. Ya, Balayar Angin Barat. Balayar Angin Barat ini, beta pikir kenapa harus angin barat, seng angin timur? Karena kalau angin timur ini pasti kole-kole tenggelam. Balayar Angin Barat itu ada, Balayar Angin Barat itu ada gelombang juga, tapi tetap kan lautan su lebih tado daripada timur to. Iyo. Kalau timur, timur loko. Balayar angin timur, tetap kole-kole tacolo kapa? Kalau balayar angin timur, kole-kole tacolo. Balayar angin timur, bukan kole-kole tacolo. Siap. Lagu kedua, En. Lagu kedua itu beta nyanyi kemarin tuh nyanyi, kan beta nyanyi Hela Rotang, Hela Rotang tuh kemarin. Ya, ada lain apa? Ale udah siap berapa lagu sekarang? Ale siap berapa lagu? Yang beta baru posting tadi pagi kan lagu Mande-Mande tuh. Ya, siap. Mande-Mande. Ya, sudah. Bro, ini, ya, ale mau nyanyi apa? Hela Rotang dulu ka? Iyo, Hela Rotang dolo. Ya, siap. Hela, hela rotang e, rotang e, di pa Jawa, Jawa e babunyi. Rotang, rotang sudah putus, putus ujung dua, dua baku dapa e. Rotang, rotang sudah putus, putus ujung dua, dua baku dapa e. Hela, hela rotang e, rotang e, di pa Jawa, Jawa e babunyi. Rotang, rotang sudah putus, putus ujung dua, dua baku dapa e. Rotang, rotang sudah putus, putus ujung dua, dua baku dapa e. Rotang, rotang sudah putus, putus ujung dua, dua baku dapa e. Ini juga timbul pertanyaan, Bu. Kenapa harus rotang? Terus rotang, kenapa harus rotang? Kenapa seng tarik tambang yang katong sekarang? Atau tarik tambang yang sekarang katong lomba-lomba tarik tambang itu, kenapa dong seng pake rotang? Kalo di Ambon dong seng tarik deng rotang saja. Apa rotang sudah punah? Atau rotang itu dia pung panjang seberapa? Lalu kalo tong tarik tambang itu kan orang-orang kan banyak, lawan banyak. Lalu kenapa harus rotan? Apa dulu orang tatua dong seng ada tambang, seng ada tali tambang? Dolo orang tatua seng ada tambang, itu menurut beta gitu. Dolo orang tatua seng ada tambang. Jadi hela pake rotan. Dan rotan itu panjang, Hen. Ale coba Google to, ale Google, ale tulis hela rotan, tapi pake Aboru. Hela rotan di Aboru. Nah, ale akan lia orang Aboru tarek rotan. Coba biking, ada. Hela rotan di Aboru. Hela rotan di Aboru. Coba Google nanti ada. Ya, hela rotan di Aboru. Google aja, Google atau di YouTube ka apa, beta seng tau. Beta su lupa ingat. Nanti coba lia ada postingan itu. Beta pernah lihat postingan itu. Mudah-mudahan masih ada, gitu. Ya, makanya beta pikir kan, kalau jadi filosofinya orang Ambon kan tuangkan dong pung seni, dong pung rasa lewat lagu, dong pung hayalan, dong pung cerita, dong apa yang dong rasa dong tuangkan dalam lagu. Itu hela, halo. Berarti itu kejadiannya di Aboru berarti sebenarnya. Kalau di Ambon saja, apa dolo di Ambon juga hela rotang begitu? Selama beta kecil, beta dari kecil di Waai, dong tarik tambang seng pake rotang lai. Dong su pake tali tambang. Karena kalo ale mo pi cari rotang skarang di mana? Mo nae di utang mana? Utang samua orang, utang samua sudah dihabisin oleh orang-orang yang rakus tu, yo. Mo bagemana, to? Utang su seng ada apa-apa, seng ada tinggal apa-apa lai, su abis. Jadi mo dapa rotang yang bae di mana? Seng bisa. Berarti katong di Ambon ni dolo hutan, rotan tumbuh liar ka sengaja ditanam, Bu? Rotan tu tumbuh liar, seng ada orang tanam rotang. Sapa yang tanam rotang? Iyo, rotang akang tumbuh liar. Orang Toraja yang biking rotan jua ambil rotan dari kursi rotan tu, orang Toraja di Ambon biking banya. Ambil rotan di mana? Ambil rotan dari Seram sana, kasi datang. Oh, begitu. Rotan tumbuh liar. Iya. Seingat beta dolo, kalo seng salah beta dolo kecil-kecil dolo sempat ada rotan tu di Gunung Salawutu tu kayaknya mungkin ada deh. Orang potong-potong situ, kalo seng salah rotan tu ada. Pasti masih, rotan tu masih ada. Ya, itu kan Rotan itu kan akar pohon sebenarnya, itu cukup panjang, tapi dia lurus, bisa dipakai untuk tarik, bisa dipakai untuk ikat apa-apa kalau yang masih kecil, kan gitu, diatur. Jadi itu e, sejarah rotan. Tapi yang sekarang kalau googling masih ada, kira-kira sekarang masih ada orang tarik rotan ka seng, Bu? Ya itu yang tadi tuh yang beta bilang di Aboru. Di Aboru masih ada, Aboru masih ada. Ya, beta coba lia lai. Itu kan kalau seng salah 2-3 tahun yang lalu. Masih ada tuh. Coba lia. Oke, beta cuma mau kasi kanal se satu album ini. Ale, malam ini ale menyanyi deng beta kasi album. Ale tau album ini? Itu judul apa, Bu? Dia tulisan apa itu? Cahaya di mana? Cahaya. Bentar beta cari. Nah, sebentar. Beta buka boleh supaya ale lia. Halo, ale bisa lia seng? Ah, itu. Akang pung judul Konde Bunga Rong. Nah. Oh, ale baca tabula bale, seng bisa, ale seng bisa lia. Karena ini kan Konde Bunga Rong. Akang pung judul Konde Bunga Rong. Ale tau sapa pung lagu? Amai. Kalo istilah beta dengar tuh Konde Bunga Rong itu, mangkali masih dari kecil-kecil masih ingat juga Konde Bunga Rong tuh ada bilang, orang-orang bilang Konde Bunga Rong, Konde Bunga Rong. Konde yang ika di belakang, orang tua-tua dong pung rambu panjang-panjang kan dong ikat konde ka bagimana, Bu? Yang Bu tau apa? Konde Bunga Rong itu waktu orang menikah itu yang dipake. Konde Bunga Rong, iya. Konde Bunga Rong. Itu yang waktu orang pake dalam pakaian perempuan orang Ambon itu pake itu, Konde Bunga Rong. Nah. Se tau album ini sapa punya? Bu, beta seng kanal, Bu. Kayaknya beta belum lahir kapa e? Album ini nih punya Theresia Group. Kalo Eta ada nonton, Eta tau nih Eta pung foto. Eta itu Om Harry Leiwakabessy pung ana parampuang. Oh, jadi, nah, itu Om Harry pung ana. Jadi ini album ini, antua kas nama grup itu Theresia Group. Nah, Theresia Group itu Om Harry pung ana, Theresia itu Om Harry pung ana. Lalu antua kas nama di bawah pimpinan Harry Leiwakabessy. Weh, beta pung idola dulu. Ale menyanyi lagu di album ini, tapi ale seng tau albumnya. Nah, to? Ale menyanyi Tifar Mayang itu di album ini. Oh, di album itu. Nah, di album ini. Beta cari khusus baru kas tau ale. Beta cari di YouTube, di YouTube beta su edit. Om Tetty Mattaheru, beta su edit. Ya, Om Tetty, ya. Konde Bunga Rong itu karangan Om Tetty Mattaheru juga. Konde Bunga Rong itu? Ya, di dalam album ini ada Konde Bunga Rong, karya Om Tetty Mattaheru. La Mangapa La, karya Opa Bing Leiwakabessy. Mari Katong Ka Lao, karya Opa Bing Leiwakabessy. Berlayar di Sinar Bulan, karya Om Harry Leiwakabessy. Potong Padi, NN. Cinta Mama, Bing Leiwakabessy. Jujaro, Om Tetty Mattaheru. Weh, Om Tetty luar biasa. Ya, ini lagu ini yang beta sebenarnya mau ingin ale menyanyi. Beta Ingin Mau Pulang, NN. Tifar Mayang, Tetty Mattaheru. Kembalilah Padaku, Opa Bing Leiwakabessy. Donci Su Babunyi, Om Harry Leiwakabessy. Hasil Maluku, Opa Bing Leiwakabessy. Nah, lagu Beta Ingin Mau Pulang tuh bagus. Beta ingin mau pulang, oh, iya, ke Amboina e. Beta pulang ke kampungku. Yes. Yes. Ke Amboina e. Iya, iya. Bu, kayaknya pulang ke kampungku. Nanti Bu foto akang. Di Maluku. Kalo ini, Bu, lagu paling keren. Bu, lagu ini ada di YouTube kah? Beta belum cek ini, beta belum recheck ini. Coba cari, coba cari. Ini NN, lagu ini NN. Di sana pohon sagu melambai-lambai. Aduh, beta sepintas masih ingat, masih kebayang. Tapi kalo beta lagu ini beta suka. Bu screenshot akang, beta coba cari. Ini seng ada akang pung, Hen, seng ada akang pung teks, Hen. Seng ada teks. Iyo, nanti catat sendiri to, nanti dengar baru catat sendiri. Barang beta mo dengar di tape mana? Edward belum biking akang ka MP3. Kalo yang Eli Pikal kan beta belum cari. Eli Pikal tuh kan seng ada. Kalo yang ini kan beta belum cari. Siapa tau Bu foto, beta coba cari, siapa tau ada. Nanti sabantar beta foto akang. Beta cuma mo kas tunju supaya ale tau bahwa lagu yang ale menyanyi pertama kali itu, Tifar Mayang itu akang di sini. Tifar Mayang. Oh, iya, oke. Jadi beta tuh seng sekedar cari tau omong kosong. Iya, iya. Akang ada di sini. Oke. Lanjut. Ini sedap. Malam ini sedap. Beta mau lia kata sapa yang masih ada pung koleksi lai macam beta. Mande, mande, anakku na e mande. Kalo rasa bagaimana, beta pulang kaweng dengan se. Mande, mande, anakku na e mande. Kalo rasa bagaimana, beta pulang kaweng dengan se. Malayo, malayo, malayo. Mari tinggal dari Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal dari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal dari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Sau reka-reka, gaba-gaba ampa buah. Kalau nona sayang beta, mari dekat-dekat beta jua. Sau reka-reka, gaba-gaba ampa buah. Kalau nona sayang beta, mari dekat-dekat beta jua. Malayo, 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 malayo tinggal lari Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal lari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal lari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Malayo, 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 malayo tinggal lari Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal dari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Yo malayo tinggal lari Tanjung, Tanjung, Tanjung yo. Mande-mande itu artinya apa, Bu, e? Mande-mande, anak kona e mande. Ya, itu masalahnya. Orang tua-tua biking lagu ni, dong pake bahasa hari-hari ka, bahasa bagaimana? Itu beta musti cari, nanti beta musti cari tau. Musti cek to. Masalahnya, beta ada satu masalah. Masalahnya itu orang macam almarhum Om Kris Tamaela su seng ada lai. Jadi katong mo tanya sesuatu dari antua soal arti bahasa di dalam lagu itu. Sesepuh musisi ya, sesepuh musisi ya. Susah. Ya, tapi masih ada cara, masih ada cara. Nanti beta coba cek macam lagu Mande-mande, macam Goro-goro Ne umpama, Goro-goro Ne, what's mean about Goro-goro Ne? Mande-mande, mande-mande, ya, sau reka-reka, sau reka-reka ya tarian. Tetapi mande-mande apa? Mande-mande. Jadi, itu musti cek semua sampe kenapa lagu itu digabung. Mande-mande, anakona, anakona apa? Si mande, kalo rasa bagaimana, mari beta pulang kaweng dengan se. Apakah itu sekedar pantun saja? Atau memang itu orang tua-tua membahasakan akang, lalu kemudian lahirlah sebuah lagu yang dibuat lalu dikombinasikan dengan arti dalam bahasa Indonesia. Jadi, mande-mande, anakona si mande, Kalo, mangkali, akang berarti, kalo rasa bagaimana? Kan sama tu, beta pulang, kalo ini kan sih jadi, beta googling dia pung lirik, beta googling dia pung lirik, dia pung lirik, wato rasa bagaimana? Wato rasa bagaimana? Itu sapa yang tulis lirik itu, musti tanya. Di googling di kapanlagi.com, di lirik-lirik itu. Samua bilang gitu. Samua lirik bilang gitu, rata-rata bilang wato, wato rasa bagaimana? Wato rasa bagaimana? Wato. Wato rasa bagaimana? Kalo wato salah kapang, mungkin wate, wate rasa, kalo wate rasa bagaimana? Iya, wate rasa bagaimana, beta pulang. Mungkin wate. Ya, beta pulang kan, ini kan sih. Nah, kalo wate, maksudnya kalo om rasa bagaimana, ya sudah. Nanti katong, bisa jadi. Nanti katong cek dia punya, karena kalo dia punya asli, kan ini kan seng tau pengarangnya sapa. Kalo dia NN, berarti pengarang aslinya seng tau. To, su hilang jejaknya, pengarang aslinya. Nah, ketika hilang jejak pengarang aslinya, itu berarti katong harus cek teks paling pertama, lagu itu dinyanyikan oleh sapa. Nah, teks lagu paling pertama dinyanyikan oleh sapa, itu yang menjadi acuannya, harus gitu. Ya, terekam paling lama, paling tua gitu kan. Harus ceknya caranya begitu. Yang perdananya. Oke. Beta siap tiga lagu itu, tapi ada yang belum, yang beta belum posting, yang su ada tu Tanase. Tanase tapi beta belum posting. Terus, ada satu lagi beta su bikin, cuman kayaknya hasilnya kurang terlalu bagus. Jadi, beta pung yang su bikin ni, Bambu Gila. Bambu Gila. Oke, jadi ale mau maeng apa ni? Mau maeng Bambu Gila atau mau maeng Tanase? Bambu Gila saja. Bebas. Ya. Tanase juga bisa. Maeng dua-dua saja lah. Iyo, beta bikin Bambu Gila ni irama samba. Kaya dong apa grup di Belanda ni? Dong grup di Belanda pung, apa grup yang mana, Bu? Bu bilang orang Ambon di Belanda yang sekarang, dong pung grup namanya apa? Kenapa? Orang Belanda yang di Belanda yang dong main irama-irama Latin, tapi Latin-Latin Maluku. Oh, Masada. Masada, ya? Masada, ya? Masada. Dong kan alirannya kalau tidak salsa, samba, dong main lagu-lagu kan gitu. Jadi kayak ada Latin, ada kebanyakan Latin, ya. Unsur-unsur Latinnya. Jadi dong bawa lagu-lagu Ambon versi Latinnya. Sangat kuat. Ya. Nah. Ya. Bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila. Bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila. Kam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu la, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu la, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Gila. Bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila. Bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Gila. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Gila. Bam pegang polo di bambu gila, jaga, jaga, jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu Bambu gila jaga-jaga, jangan bambu lepas e. Bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila. Bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, bambu, bambu gila, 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 bambu, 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 gila, gila, bambu, bambu, bambu gila. Bam pegang polo di bambu gila, jaga-jaga jangan bambu lepas e. Bam pegang polo di bambu gila, jaga-jaga jangan bambu lepas e. Gila! Gila. Itu, kalo menurut beta sih, keunikan lagu-lagu rakyat Maluku tuh di situ, Bu. Ya. Selalu ada hal yang benar-benar nyata. Jadi, misalnya adat istiadat yang dilakukan, misalkan tari-tarian begitu, pasti ada lagunya. Selain nanti di tari-tarian itu diiringi dengan musik-musik yang sudah ada dari dulu, tapi jenis-jenis tari-tarian itu pasti ada lagunya. Itu yang uniknya di situ. Uniknya orang Maluku tuh di situ. Heeh. Siap. Selalu aja langsung dituangkan di dalam lagu. Ya, dan itu yang beta lihat sih, lagu-lagu ini jadi lagu-lagu kayak lagu-lagu pop Ambon, lagu-lagu rakyat Ambon. Jadi bukan berarti lagu itu terlibat di dalam tarian itu, seng. Dia jadi cerita sendiri begitu, Bu. Jadi ya, begitu memang. Jadi lagu mengisahkan cerita, ya. Mengisahkan cerita apa yang dilihat, macam kisah histori, ya. Ya. Mande, mande, ana to, ana si mande. Tau reka, reka, itu ada tariannya. Jadi dia menceritakan di situ, gitu. Ya, dia menceritakan di dalam lagu itu. Jadi bukan akang menjadi bagian, tapi dia menceritakannya. Itu sesuatu yang menjadi bagian, gitu ya. Jadi lagu menceritakan kehidupan hari-hari. Entah itu tarian, entah itu kasih kepada mama, keindahan alam, ya, kecantikan seorang wanita, semua itu tertuang di dalam lagu gitu ya. Jadi lagu mengisahkan sesuatu yang baik gitu, yang bagus gitu. Ya, jadi orang tua-tua Maluku bercerita ya. Jadi dari kapata-kapata orang tua-tua diangkat menjadi sebuah lagu yang sangat baik. Lalu beta sedikit ada, kadang-kadang beta sedikit mau coba bandingkan dengan orang-orang di provinsi lain begitu. Beta seng tau e, mungkin dong punya lebih kaya lagi dari ini, tapi beta rasa kaya orang Maluku kayaknya punya lebih banyak apa e? Segala macam jenis tarian dengan rasanya, satu Indonesia ini kayaknya orang Maluku yang paling kaya sebenarnya kalau menurut beta. Beta seng tau, beta belum terlalu pelajari lebih di daerah-daerah lain e. Tapi kalau secara umum kan rata-rata orang tau, yang orang tau, sebenarnya banyak itu lagu dari Ambon gitu. Lagu ini dari Ambon ya, lagu ini dari Ambon ya. Kayak satu provinsi itu kayaknya cuma segelintir aja yang dikenal dalam skala nasional gitu loh, Bu. Itu sih yang beta belum terlalu banyak gali tentang budaya dari provinsi lain, tapi kalau menurut beta kayaknya beta sangat percaya diri bahwa kayaknya katong Ambon lebih banyak. Lebih banyak lagu-lagu rakyat yang, dan semua tertuang di lagu. Ya, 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 tertuang di lagu, tertuang di lagu. Mau apa saja, kehidupan di laut, kehidupan di laut, kehidupan di kabong, kehidupan di gunung, kehidupan dalam utang, apa saja. Ya, apa saja, semua tertuang. Ya, mau tari-tarian, mau kehidupan manusia hari-hari, ya, tentang orang tua, mama, ya, tentang hubungan orang saudara, apa saja. Tentang baku prang jua, ya, tentang permainan rakyat yang tadi, bambu gila, itu juga tertuang gitu. Dan sampai bisa dibuat jadi sesuatu gitu. Itu luar biasa. Dengan beta sempat terpintas waktu kontak dengan teman-teman, ada teman yang menyanyi, beta sempat ingat dulu-dulu. Katong pung nama-nama yang kaya grup Helas kan sudah ada dengan tentang Ambon, batu, tentang batu, Batu Badaun, Batu Gantong, Batu Merah, batu ini. Tapi pulau-pulau sebelah juga ada, Bu. Beta ada dapat lirik beberapa yang kata, "Haruku samet, kailolo kabau, lelan." Ada begitu-gitu. Jadi, nama-nama kampung itu dong tuangkan dalam lagu juga. Orang saudara, ya. Ya, ya. Jadi, haruku samet, kailolo kabau. Nah, aduh, beta lupa, beta ada teman, beta sempat video sih. Dia menyanyi itu, waktu itu beta sempat video, tapi Beta belum sempat tanya-tanya mama dong atau orang-orang tatua di Waipor, dong pung, kurang lebih akang begini, Bu, beta ada rekam ni. Samet, Rohmoni Kabau, Kailolo dan Pelau, Kariu Hulaliu, Aboru Waisu, begitu pula Oma. Haruku Samet, Haruku Samet, Rohmoni Kabau, Kailolo dan Pelau. Hariu Hulaliu, Aboru Waisu, begitu pula Oma. Oke. Nanti cari tau akang bae-bae dolo. Nanti cari tau akang bae-bae. Cari akang bagus-bagus. Tapi carita-carita ada orang komentar di bawah, to. Oh, iya. Dong, katong baribut di streaming, biar dong baribut di komentar. Satu kali tado. Seng ada baribut-baribut di komentar lai. Orang yang tulis-tulis ni. Carita di streaming, kaya di baribut di komentar su ceki. Ya sudah, nanti habis ini baru katong baribut di streaming laeng, cara laeng. Iya. Oke, katong su tinggal 5 menit, Hen. Tinggal 5 menit for 1 jam ini. Iyo, jadi beta, tadi ale su lagu, beta mau kasi kanal satu album ini lai. Nah, ale, lagu album ini nih, ini bukang cuman cover, ya, bukan cuma cover. Akang pung kaset juga masih bae, ya, masih utuh. Ini gila sih, ini gila sih. Gabus masih ada samua. Ini gila sih. Lagu ini kenapa, album ini kenapa penting? Nah, ale musti baca komentar Bu Yori Sahanaya di beta punya yang tadi, sabantar cek. Bu Yori Sahanaya lagi menanyakan kata, ada yang punya, di beta pung postingan, ada yang punya, masih punya album ini seng? Beta tanya dia, Bu Yori punya. Nah, maksudnya beta seng mau bilang beta punya dolo, to, nanti orang bilang beta sombong bae. Bu Yori punya. Bu Yori seng nonton tu, beta su kore Bu Yori. Bu Yori punya ka? Bu Yori punya ka? Bu Yori bilang orang su pancuri akang. Nah, kalo begitu untuk orang yang pancuri, kas pulang aja, to. Nah, ini album Papa Bali, tapi album ini, ini album khusus kenapa? Karena direkam di Ambon, Hen. Banyak album direkam di Ambon, tapi album ini album luar biasa. Beta baca sekilas e, karena nanti akang nai. Album ini nih, akang pung isi luar biasa. Ini New Kampanye. New Kampanye itu satu grup ya, grup yang isinya tuh orang-orang hebat semua. Kenapa orang hebat? Karena dia pung band leader saja Om Rene Rehatta. Dia punya penyanyi itu ada Om Elly Nahumury, Om Cosan Malo, Om Pemi Frans, Bu Theys, Usi Lena Nahumury. Dia pung pemain musik saja tu Om Ridho Rehatta, Rene Rehatta, Raymond Rehatta. Hawaiian Om Pete Leiwakabessy. Ini album luar biasa. Dan dia punya aransemen luar biasa. Nanti ale cek, ya. Besok akang nae di Facebook. Maksudnya bukan mau belaka-belaka, seng. Berarti akang masih ada utuh, dan beta sangat bersyukur beta pung papa luar biasa. Beta pung papa paling luar biasa. Ini harta warisan yang menurut beta itu gila sih, gila sih. Belum tantu RRI punya. Belum tantu. Mudah-mudahan ada. Soalnya kalau, tapi belum tantu, kalau rekam di Ambon berarti kan indie. Berarti musik indie, indie label kan, indie di Ambon khusus saja kan? Seng, zaman itu sudah diperjualbelikan. Iya, tapi zaman itu menurut beta sudah diperjualbelikan cukup jauh, Hen. Nanti cek. Tapi menurut beta, ya, ini koleksi yang beta papa memang hobi begitu, ya. Jadi, ya, beta bersyukur saja. Zaman itu orang su biking aransemen yang hebat-hebat seperti ini. Ya, ini Om Rene Rehatta. Bapa Raja, ya, Bapa Raja Soya masih hidup nih, kalo antua pung dengar tayangan ini nanti, beta kasi respek kepada orang-orang zaman ini. Ya, orang tua-tua zaman ini luar biasa, semua luar biasa. Dan beta harap nanti ini semua bisa akang di-CD-kan jadi MP3, ya, akang bisa jadi koleksi yang kembali mengingatkan katong tentang betapa hebatnya katong pung orang tua-tua kalo biking lagu, ya. Betapa luar biasa, ya. Ini luar biasa, ini luar biasa. Oke, mantap. Oke, tinggal 2 menit, 3 menit, lagu terakhir lalu katong tutup untuk malam ini. Beta kira nanti pertemuan berikut beta mau tunju album-album yang laeng-laeng. Sapa tau mangkali ada yang bisa tunju dia pung album lai. Beta ada ingat lagu itu, beta cek itu siapa yang kalau Bung Sem, bukan Sem, Boy, Hen, sebentar. Boy pung pernyataan ini bagus. Zaman itu belum ada Indibu. Tapi su ada studio rekaman di Ambon. Boy, betul. Belum ada indie, tapi su ada studio rekaman. Maksudnya Boy, bahasanya maksudnya tuh Boy, kayak bahasa sekarang itu, kalau bahasa sekarang ini orang bilang indie itu, indie label. Ya, pakai bahasa sekarang. Jadi, ya, bahasa sekarang itu orang bilang indie label. Ini dolo tuh begitu. Jadi indie label khusus untuk kalangan sendiri toh. Ya, tapi diperjualbelikan untuk kalangan, untuk Ambon saja, mangkali begitu. Ya. Kalau JAL tadi itu kan, dia kalau beta sudah mayor label kan, nasional. Jadi mayor label, jadi produksi Jakarta, bisa dipasarkan seluruh Indonesia. Ya. Tapi kalau yang di Ambon pasti pasaran pasti dalam Ambon saja. Ini sudah Granada Records Tapes, Hen. Granada Record Tapes. Jadi sudah mayor label. Berarti sudah, ya, iya, pasti mayor label berarti. Produksinya, ya, ya. Produksinya gitu. Oke, lanjut. Iya, Bu. Beta mau nyanyi lagu apa ya? Beta ada kepikiran lagu tadi kayak model Saureka-reka, tapi ini kan dong bikin lagi Toki Gaba-Gaba, beta seng tau sapa yang cipta ya. Atau ada yang cipta? Bung Semi ka apa siapa begitu, beta lupa. Tapi nanti beta cari. Nyong nona mo kamana? Oh, siap. Mari nona singgah. Mari, mari singgah dolo. Toki la Gaba-Gaba. Datanglah bakumpul, katong manyanyi. Nyong, nyong jang manis o, la ose lia nona manis. Toki gaba-gaba, tahan di ujung. Tahan di ujung. Yo, yes, Toki Gaba-Gaba. Toki, toki gaba-gaba. Gaba-gaba ampa bua. Ampa bua. Nyong nona mari balumpa. Awas jang kaki tagepe. Toki, toki gaba-gaba. Gaba-gaba ampa bua. Nyong nona mari balumpa. Awas jang dong baku kore. Toki gaba-gaba. Toki gaba-gaba. Gaba tatoki kaki nona beta. Kalau la tatoki, beta manyanyi sampe di sini jua. Nyong, nyong jang manis o, lai pose lia nona manis. Datanglah bakumpul, katong manyanyi. Nyong, nyong jang manis o, lai pose lia nona manis. Toki gaba-gaba, tahan di ujung. Toki, toki gaba-gaba, gaba-gaba ampa bua. Nyong nona mari balumpa. Awas jang kaki tagepe. Toki, toki gaba-gaba, gaba-gaba ampa bua. Nyong nona mari balumpa. Awas jang dong baku kore. Toki gaba-gaba, jalan tatoki kaki nona beta. Kalau la tatoki, beta manyanyi sampe di sini jua. Toki gaba-gaba, jangan tatoki kaki nona beta. Kalau la tatoki, beta manyanyi sampe di sini jua. Itu, Bu, kira-kira, cuma beta belum sempat cover. Tapi ada banyak lagu sih yang beta harus pilih-pilih dulu. Keren, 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 keren. Ya, Bu. Jadi Toki Gaba-Gaba itu kan bukan karena tatoki lalu stop menyanyi. Ini waktu sudah selesai. Sudah selesai. Jadi, beta kira malam ini menarik, e. Malam ini menarik. Beta akan coba cari yang koleksi-koleksi gini, to. Katong bisa. Iya, dengan beta minta Bu tolong posting akang, lalu beta mo Beta mo ambel ini, beta coba-coba cari-cari lai. Coba googling lai. Siap. Oke. Oke, Hen. 24 detik dari sekarang. Jadi, ya, Bu. Ini beta Reza Syaranamual, Ale. Beta Hensy Habibu di Bali. Ya, selamat malam semua. Selamat malam semua, danke banyak, sampai baku dapa lagi di. Ya, oke. Dadah. Dadah.